chair. Hey, I talk am, you no see yourself. I know say you no dey go heaven sha. You, this wicked man. You know wetin do me for earth, abi? Only you tell me say 2020 na my year, say I go marry. See now, I don dey enter menopause. I never still marry. 2020 na my year, you even collect gate fee for us to come your church. We come your church finish. You even title the theme of your program. Auntie Wetin I Do You. Yes. Yes, Auntie Wetin I Do You, and nothing. See now, I still dey here. I even die, I no marry. I no born keep for head. Fake pastor. But wetin me do you? No be you dey tell me say you marry, say carry, they even collect 5,000 naira for anointing oil. Abeg, shut up, shut up. I reach out, I cannot tell you. Do you know what you did in my church? What did I do? You came to a church for a miracle. You were doing akuna akuna with my assistant pastor. You think I did not know? Oh, me, I'm doing akuna akuna. You think I did not know? Okay, wait. You think I don't know that you used to eye me when I used to, anytime I come to church? Ashewo. You think I don't know that you used to eye me? If you take me ashewo again, I will use my slippers to beat you on this judgment throne. Seeking for miracle. Rubbish. See him head. Fake pastor. See him head. Oversize. See what you are wearing. Thank God say you no go go where I dey go. Now you see, you go go hellfire better. Me go hellfire. How many sins I commit for earth? How many sins I commit for earth? Me wey go dey with angel, my guy. See o. See, okay. Fake pastor. You dey here? Hey! Guy, how far na? Me and you arrange miracle. You say make I dey coffin. 2 hours you never open coffin. Make you help me. Make you say you raise me. Me say I don wake up. Na die. Heat kill me. What? You come see first me reach here. Why you do me like that? You no be smart actor. Abeg leave me. You know dem dey tell you say act say you don die. Act say you don die. You dey breathe. You dey breathe for church. Wake up, you close. Do you know what people did to me after that crusade? Auntie Wetin I Do You, they almost killed me. What's wrong with you? But wait, I don dey act. Hold on, hold on. Why they ask for you before? I don act lame. I don act blind. You don give me fake prophecy. You don reach this one. Why you no open that coffin? Ma tell you something. Wetin I hate pass na when you no sabi something. Let me tell you something. If you don't know it, let us train you. Hey. They ask you when your agent carry you come. Na only you don act for my church. When dem Baba Rez come, they act for my church. All dem Rita Dominic, all dem this guy, wey dem dey act for my church. You no see the way dem dey act the fake miracle. You dey act, we say you don die. You dey breathe. What? Now, they cover you small. You dey say, you dey call person say, "Usher, raise am small. I no fit breathe." Now say make dem close you, make you die. So now you kill me. Ogun go kill you again. Now you kill me. Ogun go kill pastor. I will mess you up here. You no sabi am. Fake actor. Fake actor. What are you? Wait, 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 wait. You are here. You know am sef. This fake pastor, this fake pastor that did fake deliverance for me. Oh! This man, I give am money. I dey find wife for 5 years. I give am money. He go give me woman wey he don work with. You see, huh? Work with. Na, and which work? Work with how? And he dey sleep with the woman wey. Hey! Wait, wetin pay me for the whole matter? Wait, na that fair woman, fair girl. Wey get curve. You know why e dey pay me? E dey pay me say you die before I see you. E dey pay me say you die because Ogun go kill you again. Oh. You know wetin pay me for the whole thing? You know wetin pay me for the whole thing? You know wetin pay me for the whole thing? Hey, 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 ma tell you something, eh? See, that your girl. Today. Person wey be say I put something, I dey swim inside. Ogun go kill you and that girl. Which kind useless girl you be on marry so? You be idiot. Wait, wait, wait. You be idiot. See wetin pay me for the whole matter. I don marry the girl finish. He still dey come perform deliverance for my house. Ma tell you something. On my behalf. Ma tell you something. Na luck you get o. Na luck you get. That girl for kill you. That girl, this thing dey sono. Everywhere, na so everywhere dey smell when I enter inside. Oh. That is join wetin quick kill me. Oh. Come on, man. Come on, man. You talk anyhow. You talk anyhow. Hold your umbrella. You be idiot. Una go just dey place, una go just dey make noise. Who be this one? Who be you? Fake pastor. Ah, you know am. You too popular. Na me give am land wey take dey do church o. Na me be landlord. And he say na him get the land o. Na wetin bring me come here be say I come hear say e dey do program or wetin. Auntie Wetin I Do You. Auntie Wetin I Do You. Not Auntie Wetin I Do You. It's Auntie Wetin I Do You. Which one be Doyo? Look at you, my people, this one. And no, I don't have problem with the name of your program o. I just say do miracle, say the dead body that is supposed to raise. Say come die, say the boy never die. Na me. Na you. One five, na you pay one five. Wow, one five, but you no get sense too now. He approached me, say I should come and act for him, and I will go. As a landlord, if I have to act for you, it's 1.5. You understand? So now I come refuse. But later now I hear say the person wey add the body o, say the person no really die o, say na the person have dead dead. Heat na kill me, heat. Oh, na you? Oh, sorrow. Na fool o. Na idiot o. You see this boy so. Hey, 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 good morning. Oh, so even the crusade I sponsored was faked. Even the crusade I sponsored with my money. Na the miracle na him make me sponsor a crusade now. Na you be that Odilend wey dem dey talk about say e get money. Na me dey sponsor a crusade. Hey, yeah. Shut up, no be yahoo you do take dey sponsor me. You think I no know? Hey, shut up, you. Hey, hey, you know you collect the money. Elder is here, Elder is here. We settle all of una. Meanwhile, Lare o, your rent don expire now. They say everybody gather beat you. They beat am, na my family beat am. Proud family, proud of them. Proud, proud of them. When they use you defraud us. Na you, even you, talk now. Don't do now. Ah, make give me money if una wan see kill am join the death wey don die. Wait o. You wait. You no dey shame. You come, you leave me come draw money for here. This man. Wetin dey push you enter I no dey use my money play o. They know me. If you die, I will still collect my money o. Oya, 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 oya. They know me. I don first give the angel wey dey bleach tension here before e send me back to earth. I dey enter air and air for anytime I like. Na me dem dey call enter. Audio way, landlord. Okay. You understand? So e be now for peace to reign. Before you wear coat wey cover your destiny. Hey. You go give me my money, I go jejely comot. Epa, Epa, it's okay, it's okay. I wan ask one question. How you take own your life come here, wan off am go back? How you take dey do am? Na you dey run am. Na me dey run am. Epa, Epa, Epa Lao. I be person wey be say forget say I just be like, oh, carry your trouser, I don dey fall. Sorry, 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 sorry. Emiola. See, see, this your suit is supposed to talk. Epa, Epa, forget say my life come be like this. Say, sake of say lion no well, no mean say make goat go dey tell am say untoin. Parable kill you there. See, see, e dey make parable. Epa, Epa, you know wetin I dey try talk. You no wan talk truth. You go sell land when e be say na cultist land. You go sell am for me. You know say before they fit give me that land, make I build church. You know say they ban me join cult. Before I fit build my church. E concern me. E concern me. Be landlord. Oh. No, no, no. Wait, so you be cultist? So wait. You be cultist? So wait, wait. See wetin happen. No, no, no. Wait, which court? Which court? Which court? Which court today? See wetin happen. Which court today? High court. See wetin happen. See wetin happen. See wetin. You are an idiot. You are an idiot o. You know wetin go? You say they don dey come o. E good, abeg, una new. Wait, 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 wait. Shebi una new. Una no dey look here. Oga, come go, make we face our judgment. Wait, wait. So, wait, wait, wetin una dey try talk now? You dey start already. You wey don dey turn bole. Ah, you say you dey bleach. Okay, don come. Na me bleach red oil. Wait, AJ, wait. If you insult me again, I go comot cap for head. I go slap you. Wait. Hey, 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 everybody, everybody, calm down. You no remember me? Na me. Hey, enter. Hey, I came o. Na money I come draw. Go your. Angel no use the throw. Na me dey run am. Ah, you know me na. Next. Just say next, you no dey like shout. See person. Dey go na. See area. Fake, very fake o. Now he come my church, come aunty wetin I do you program. Say he dey find man wey dey fear God. He fear God. See. Is it now you want to dress well? Is now you want to cover your body? When you dey expose your body for earth, you no know say you cover am. Good afternoon, sir. Don't greet me. Leave your shirt. What's your name? Miriam. Miriam. Oh, queen of fake life. Hey. Everything about you is fake. Hey. Please. You that dated your husband and now love your boyfriend. Ah. You are looking for husband now, true or false? You don't date your husband far, treat him with bad character. Hey, please, can I go back so I can get married and have children and come back? Fine, go to her. Please, Angel, please, please. Angel, please. See everything fake. Angel, please. God gave you small thing, you went to make them big. Angel, please. Go to her. All these things wey you dey talk so, I no dey reason your talk. You know why? E don dey obvious now say all of una na him just scam me for life. He sell land, he sell land give you when you build church. He sell land give you when you build church. You use this one take scam me for miracle, then you come give me woman wey you dey work with. No worry. Even after marriage. I go follow you go judgment. Shut up! You dey talk like say you get sense. Even after marriage, you dey sleep with your wife. Come. We go go front o. Na my front today o. You know why I dey look you? You no know say this pastor fake wey you dey sell land for am? Even you na fake landlord. Why you marry wife wey dem don dey sleep with already? No be, Hey, young man, young man. Yes. Next, you go, you go. You go for go. Me and Angel get one. If I go there, I go report you. Me and Angel get one or two. My brother, no worry, help am because I still dey drain my money. If I reach there, I will report you. E no dey go without me. Koyo. You wey scam me all my money. You go go. You no dey go without me. I no, e pain me say no be for earth na you for dey draw me this money because na police station for settle am. I'll report you. Oh, young man, what's your name? Common sense. Oh, common sense. Yes. That does not have sense. Miracle actor. You are the one that all those pastors used to have their miracles. But work no dey na. No work. How you see me take dey feed my family? Now I come enter miracle acting. Just no be say na real acting o. Na just to help the ministry make dem take get members. You are the type that give the ministry bad names. You are joining fake pastors to act miracles. Eh? If they give your son fake result, will you like it? I'll kill the person. You will kill the person. So go to hell. Ah, oh, move! See, I forgive all of them. Dem don forgive me o. I rugged o. Go to hell. You never reach like that now. No be your, which kind of human be this? See man with beer, beer, no sense. See, see, see. Who make you pick? See, see, see. No be me dey pray for you make you pick. You wey go dey, this boy na goat o. He go dey fall in love with Maga. Yo. Dey fall in love with Maga. Na he go dey tell Maga say, you know say this boy come do yahoo for 18 years. Elder, see wetin happen. Do yahoo for 18 years. Na he take come my church say, "Ah, daddy, I no fit pick o." Instead of am to pick, police go pick am. Sorrow. Where police pick me, na even set me up. But no be church offering I take obey you. But na you set me up. You be our church. No, you set me up. Wait, wait. Me no. Oh, okay, when I pick, okay, why you dey draw money now? Why you dey draw money now? Okay, why I just tire. Why I dey draw money? Why I dey draw money? I sponsor a program. Oh, wait, I wan marry. I wan marry woman wey dey work with for a long time. E give me my marry. See wetin this boy dey talk o. Elder, wait. That my program no be that my program, na my matter go kill you. No be you sponsor. Na you sponsor and think wetin I do you. No, no. E don do. Ah, una wan turn me to angel wey dey judge. No dey judge here, judge here. Dem don see my own problem now. I no want maybe say you come draw money now. The one wey go give me no go come reach me. E do. My brother, God will fight your fight. Abeg, go, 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 go. Yeah, just be patient. You know wetin I go tell you next time? Next time, if you get chance to do yahoo again, no dey too dey fall in love with woman, because you come go dey tell that woman say, ah, you no be Ruze, say you be Osaze. No dey tell Maga. If you don start yahoo, do am reach the end. Yes na. Yes na. You know say who preach for church say make we dey sincere? No, no be you. Na me, I no mean am. All those things, I no man say make e no be like say I no dey talk truth. You no see wetin happen to am? You know say na Uniben student na. As Maga no quick pay, na he go dey call the woman say, "Mama, if you can't send money, send food stuff." Na I say no, no tell woman like that, no tell woman like that. But my brother, you no even dey let the yahoo. If you tell me I give you money again, I will knock you. E don do well. Say, ah, why you go knock now? Dem come see kill you here, no see money. My brother, dey go, eh? I no fit die. Your angel na my man. All the money wey I pick na program. No worry, go we fight your case. Go tell angel. Angel no dey do bias. Next. Oh, just come next. You just go. Go report am here. I will wait for you. Abeg, I want. I will wait for you. Go, go, go. Go report am. I wan reason something with angel. Na my guy. Larry o, e don go now. All of them don go. You know say I dey join you since. Yes. So that they will leave you in waste. As e be now, make we tell ourselves the truth. Yeah. This money, you got to pay am before you reach age, because I don dey see your future. You no go make heaven o. Young man, what's your name? My name is Eduardo. Eduardo. Oh! You are the one sponsoring fake pastors programs. See, Angel, just give me 10 seconds. Let me finish that. See, I'll come for you. Don't worry. You come and meet me here now. Young man. Fake, you, this old man. Even you that sold fake land for the fake pastor. I'll deal with both of you. So you were the one that was sponsoring the fake pastors program? Angel, it's not like I was sponsoring the fake program or the fake pastor's program. It's just that he needed my help. Go to hell, go to hell. Angel, it's help I help. Go to hell, go and help them in hell. Hope the pastor. The only painful thing is that if that pastor does not come and meet me here, eh? How much? Plus the rubbish wey I dey see for backyard when you dey mulai with some of your members, dey valor. I suppose still go report you, but I just keep quiet. You told me that you will give me money for that to keep quiet. Yes. As e be now, all of them suppose don be 500,000. Jesus! Ah, wetin be Jesus? You know now, we know before. Hey! Angel, you know say my oga no dey. That girl wey you send come now now, that girl don burst. Hey! As I dey talk to you now, that girl don burst hair. Hair don burst. The hair, our hair have sunk. What? Problem dey hair now. Problem dey hair. As I dey talk to you now, that girl don burst. In fact, hair don burst. We have closed judgment for today. We have emergency in this kingdom and the other kingdom. Yo, you don stop us o. Dem stop us. And I get wetin I be wan tell am o. I no even get food wey I wan chop here. Na say next week I no fit go buy. I no hold transport. You go sell land. You go sell cultist land for me. I just dey look you dey laugh o.